Спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн рӧдвужсянь «Единая Россия» ютырӧ воис 28 сюрс шыӧдчӧм. На вылӧ подуласьӧмӧн дасьтісны уна оланпас балла. Кызвынсӧ пӧртісны нин олӧмӧ. Та йылысь юӧртіс «Единая Россия» ютырлӧн сӧветӧн веськӧдлысь Андрей Турчак. Сылӧн кывъяс серти, спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн челядь вермасны квота серти пырны велӧдчыны вузӧ. Нӧшта салдатъяслӧн челядь дон вештытӧг вермӧны ветлыны уна сикас кружок-секцияӧ. А бать-мам да гӧтырыслы отсалӧны социальнӧй нырвизь серти. Льготы семьям участников СВО на оплату жилого помещения и ЖКУ, капремонта, компенсация расходов на покупку газового оборудования и проведение работ по программе социальной догазификации в объеме не менее 100 тысяч рублей. Для детей участников СВО и погибших предлагается бесплатное помещение детсадов, освобождение от платы за продленку в первых-шестых классах, зачисление в них без очереди. Зачисление детей участников СВО и детей погибших в первоочередном порядке в спортивные секции, безвозмездное обеспечение их спортивной экипировкой и инвентарем, предоставление детям участников СВО и детям погибших льготных путевок в оздоровительные лагеря и санатории. «Единая Россия» ютырлӧн регионса секретарь, республикаса юралысь Владимир Уйба висьталіс, кыдзи регионын отсалӧны спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяслы. Сідз, налы вештӧны сьӧм контракт кырымалӧм, гортӧ локтӧм да ранитчӧм бӧрын. Челядьсӧ дон босьттӧг вердӧны школаын, а студентъяс, кодъяслы эз на тыр 23 арӧс да найӧ велӧдчӧны регионса вуз да ссузъясын мынтысьӧмӧн, вермасны та водзӧ вӧчны бюджет весьтӧ. Для детей в семьях защитников мы сделали бесплатные путевки с оплачиваемым проездом к месту отдыха, увеличили до 100 тысяч выплату на газификацию жилья, освободили от уплаты транспортного налога для одного автомобиля до 150 лошадиных сил. Уделяем внимание реабилитации, оздоровлению и психологической помощи военнослужащих. Помогаем ребятам в восстановлении трудовых навыков, в обучении и трудоустройстве. Перечень мер постоянно расширяем. Так, теперь мы возмещаем участникам СВО и их семьям стоимость путевки на санаторно-курортное лечение и на проезд к месту оздоровления и обратно. Ӧткымын оланпас баллаяс видлаласны нин Госдумалӧн арся сессия дырйи. Сідз, депутатъяс вӧзйӧны шуны социальнӧй предпринимательяслӧн овмӧсъяс, мый медаласны уджавны спецоперацияӧ пырӧдчысьӧс. Та дырйи кутасны могмӧдны уджӧн найӧс, коді неважӧн на локтіс фронтысь. Нӧшта видлаласны оланпас балла, мый йитчӧма доброволечьясӧс страхуйтӧмкӧд. Казьтыштам, СВО-кӧд йитчӧм уджалан группа котыртісны президентлӧн индӧд серти. Сэтчӧ пырӧны Госдума, оборона министерство да общественнӧй котыръяс петкӧдлысьяс.